Seo Thaobh na Gaeilge atá gceistí seo. Sean Bogart is smó a bhí an don Gaeltachta ó buí ó stáid seo an Leitir Ceanainn. Is in Gaeilge an cead teanga áfracail sa gearr seo. Agus mar sinnte is mar rógas ar Oireachtas an rud a dhéanamh leis an Gaeilge a Harvard agus a bhfuinú. Mula mór a bhórt scuimhú, an ceos ar yoga seo, an cór, sé héis mar príomhchracha. Agus is ionta rud go bhfuil stridir eis í táirú sna Gaeltachtaí, agus é tosnú diaachana na móta seo. Agus Svedlom sig galons hemsha wala from the mother the drum agagrun chin freshen agus when we dtaca hele mar is a goal hele this with nan and chodi to stop As na mholtaí le léire ag an Déantar ag Colm McCarthy agus an Bord GnaG1.avi an Bord Snip seo an chunas ámuidí sílim héin na gearr ar fhad le Jontas na mholtaí. Chuir sé seo as go mór na mholtaí óg speisialta mar tá siad san na brathair seo faoine mórga sí dhéanamh a dhéic a an bhí faoine na poistí chuir scoil faoine an teachtarach ní rud a bhí heile agan tá an tionscail a shiúil sa Páirc Nóg dóirta sé thar bheith dritte tá íscreacht a shiúil tá an fermóireacht a shiúil agus inis tá si de géirí na pláistí saoire dritte síos. Bheith tionchar ionta all má hagan na cirthaí seo bheith sé ionta all gur an Gaeltacht. Arbin shandan shakana duai Arbin shadan gearr fual never Arbin ahidu fual minya Angara ikilas What other song of this prayer The hangimo walus magre The hangin An Chrann Óg An Chrann Tá sé táta takeíocht dúnta sa brúdra gan héil. Má hagan na ceir seo steach sa Gaeltacht. Ní bhí an Gaeltacht go. Agus na ceir bhí sé tú steach, bhí ceanú déananig mar take an ahar smár ar timppel na Gaeltachtaí na héad bhíon. Agus sais túrastíad na stride sé. Agus sé déantar an bhaine á fágan sa Gaeltacht inis á Déantar. Mar lead a fógus Gaeltacht fíor bheas chumsa mar hanga ar Gaeilge agus ar Gaeltachta agus nuair arcann tú ar mholtaí Bord Snip Nua se dá chleitse gur ní ard céad bliain watch na Gaeltachta agus watch an talan seo le clartí le insaí ar Gaeltachta agus ar Gaeilge agus ar Ceanainn an an gáil sin na bhratan Táid le clartí lei sin a se dá chleitse nniu na tíimiid gur ní na gáil a táid a trid iniu na ní an bhratan sa muid a trid a táid a trid daoine in ar gearr féin a geirí insaí an ar Ceanainn agus sin an hain go sin leia. Spirit agus ar tíim daine spirit agus tí sa teamú seo aniu spirit na Gaeltacht agus spirit na Gaeilge siar dúsa gur féidir an facta seo bhaint agus chur inúil de McCarthy agus an Bord Snip Nua agus an réaltas nó bhfuil me daine sésta lácu le cinnithe mar sin cinnithe naia in éan ar Déantar Tá daine réile seaasa suas agus cinnithe lácu gáil in éan seo agus tá muidir láir bhar daceart gur míle maigad. An Chrann
Déantar.